Salut tout le monde. موضوعنا اليوم حول التضامن أو la solidarité. Donc on va voir des productions écrites sur la solidarité. Donc ça dépend la question اللي طيح لكم. Soit يقولوا لكم تكلمونا على la solidarité en général. Donc درت لكم une production écrite sur la solidarité en général. Puis on va voir la solidarité avec les victimes d'une catastrophe naturelle. Donc, les catastrophes naturelles sont spécifiées la catastrophe naturelle, la zilzal, la fayatan, la haja ukhra. Donc, la deuxième production écrite, نهضروا على ظواهر الطبيعية أو الكوارث الطبيعية. Donc, تضامن مع les victimes أو ضحايا الكوارث الطبيعية. دونك كيفاش تهضروا بصفة عامة. علاش ندير لكم دي برودكسيون اكريت عامة باش هكذاك كيك سوا لا كيستيون اللي طيح لكم تقدروا تادابتيوها وتقدروا تجاوبوا عليها. يعني عندكم عندكم لي زوتي في يدكم تقدروا تجاوبوا على اي سؤال. كي تتلف لكم كاع بدلوا. دونك زعما يسقسوكم على الزلزال وانتم حافظين ولا موجدين برك لا برودكسيون اكريت سور لي كاتاستروف ناتوريل اون جينيرال تقدروا تبدلوا الكلمات تزيدوا الترومبلمون تير وكملوا. دونك la deuxième production écrite comme sur les catastrophes naturelles en général, la solidarité avec les victimes des catastrophes naturelles. La troisième production écrite, ثالثة نديرو على الزلزال مثال. دونك إذا يقولوا لكم la production écrite على تضامن مع الناس يعني صار لهم زلزال كيفاش تجاوبوا. وانتم تقدروا دونك سا ديبون لا كاتاستروف ناتورال تقدروا ديروا دي انونداسيون من عندكم. انا ما درتها لكمش بصح تقدروا ديروها اكزرسيس نتوما اللي تجاوبوها. Et enfin, on va voir la solidarité avec le peuple palestinien. هذا طلبوه لي العام اللي فات وما كفانيش الوقت نديرو. دوك راح نديرها. دونك هكذاك نلمو بالموضوع لا سوليداريتي من مجامعه. وان شاء الله هذا الفيديو تفيدكم بزاف باسكو راني فريمون تعبت عليها وخيرت لي فراز وخيرت التعبير المناسب باش نجيب لكم حاجه مليحه. هيا on va commencer. Donc la première production écrite, la solidarité, un pilier de notre société. Donc نتوما vous n'êtes pas obligé de mettre un titre, mais c'est bien كيديروا لو تيتر مصحح او الاستاذ يقول بلي هذا راهو فاهم وعلى بالو واش راه يدير وعلى بالو واش راه يهضر. دونك تقدروا ديروا لو تيتر اللي حبيتوه. انا خيرت لكم هذا يجي في كل الاجوبه باسكو لا سوليداريتي ان بيليي دو نوتر سوسيتي. هي التضامن دعامه مجتمعنا. La solidarité est un concept fondamental qui lie les individus au sein d'une communauté. إذا شفتوا بلي أسلوبي عالي بزاف ولا صعيب عليكم قولوا لي باش نختار يعني أسلوب أسهل لكم. أنا نستنى برك الاقتراحات تاعكم. المهم أنا نحاول نمد الحاجة المليحة وانتوما مهم حاجة تفيدكم. هذا مكان إذا استفدتوا قولوا لي. إذا جاتكم أي استفسار ولا حبيتوا تقترحوا أي حاجة قولوا لي. Donc قلنا la solidarité est un concept fondamental qui dit les individus au sein d'une communauté. هي مليح كي تتعودوا على الجمل الصعيبة مليح باسكو من بعدا توالفوا تعبروا بنيفو عالي. سي بور سا انا نخير لكم نيفو عالي باش توالفوا لو نيفو هذا. ماشي تقولوا صعيب ولا والفوا بالصعيب ومن بعدا باش ليكزامان يمدوا لكم حاجه سهله تقدروا تجاوبوها. دونك elle se manifeste par le soutien mutuel et l'entraide.
le soutien mutuel et l'entraide هادو des mots clés احفظوهم في le sujet تاع la solidarité في التضامن باسكو هما des mots clés يدخلوا في التضامن يعني معناتها المعاونة والمساعدة وتقديم يد العون que ce soit dans les moments de crise ou dans la vie quotidienne يعني التضامن يقدر يكون كي تكون أزمة ولا كي تكون الحياة العادية. Dans un monde de plus en plus individualiste, il est crucial de rappeler l'importance de la solidarité. Voilà هذايا شغل introduction على la solidarité. لازم تفهموها مليح هاو سامبل فيها les mots clés essentiels فيها الأفكار اللي تقدروا ديروها. دونك هذه الانترودكسيون حفظوها وديروها في اي جواب اللي يونيفرسال تقدروا تستعملوها. Tout d'abord, c'est très important d'utiliser هاد les mots تاع tout d'abord, ensuite, finalement. الأستاذ كي يشوفكم تutiliزيوهم يقول باللي il a bien structuré son texte. يشوف بلي إنسان يعرف يستعمل الكلمات كلمات الربط هذه. Donc tout d'abord, la solidarité est essentielle en temps de crise, par exemple lors des catastrophes naturelles. Les populations touchées reçoivent souvent de l'aide de la part d'organisations caritatives et de bénévoles. Ces actions témoignent d'une mobilisation collective qui permet de reconstruire des vies et de restaurer l'espoir. J'espère هادي الباراغراف هذا تكونوا فهمتوه. كاين هنا دي مو كلي اوسي l'aide, organisation caritative المنظمات الخيرية et des bénévoles المتطوعون. هادو كاع سي دي مو كلي ديروهم داخلين في الشون ليكسيكال تاع لا سوليداريتي. دونك اذا قالوا لكم trouvez-moi ou la citer le champ lexical de solidarité قلنا تقدروا ديروا هادو bénévole caritative voilà. L'entraide شفناها avant. Ensuite, la solidarité joue un rôle clé dans la lutte contre les inégalités. En soutenant les plus vulnérables, nous contribuons à construire une société plus juste. Les initiatives telles que les banques alimentaires, les programmes de mentorat ou les actions en faveur des réfugiés sont autant d'exemples de solidarité qui visent à réduire les écarts socio-économiques. Enfin, la solidarité favorise le bien-être collectif. Elle crée des liens sociaux, renforce le tissu communautaire et offre un sentiment d'appartenance. Participer à des projets solidaires comme des ateliers ou des actions locales permet non seulement d'aider les autres, mais aussi de s'enrichir personnellement. Vous n'êtes pas obligé de mettre كاع واش راني نكتب. ديروا الريزومي تاعش نمدلكم على بالي هما نتوما في ليكزامان ماكش راح تكتبوا لهم كتاب رايحين فريمون نديروا حاجه ريزومي. دونك حاجه en شحال 15 lignes. Donc ça dépend. En conclusion, la solidarité est bien plus qu'un simple acte d'altruisme. C'est un véritable moteur de progrès et de cohésion sociale. Cultiver cette valeur au quotidien est essentiel pour bâtir un avenir meilleur pour tous. Chacun d'entre nous a un rôle à jouer pour renforcer cette chaîne de soutien qui nous unit. L'altruisme هو الإيثار. اكتبوها عندكم الإيثار. يعني الالترويزم كاين كلمات جديده عليكم كما قلت لكم il faut les noter باش تحفظوهم. نشوفوا une autre production écrite cette fois-ci لو كان يقولوا لكم
solidarité avec les victimes d'une catastrophe naturelle. شفنا au début la solidarité بصفة عامة. دوكا زعما لو كان يسبيسيفيو لكم la catastrophe naturelle. Donc les victimes de la catastrophe naturelle واش راكو رايحين تحطوا نقعدوا في le même contexte, on va utiliser les mêmes mots clés. Voilà, درت لكم هذه. La solidarité avec les victimes d'une catastrophe naturelle est essentielle pour leur redonner espoir et aider à la reconstruction. Dans des moments de crise, les communautés se rassemblent pour offrir soutien, ressources et confort. Les dons matériels, financiers et le bénévolat sont des moyens concrets de faire une différence. ما تنساوش تقدروا تبداوها بالانترودكسيون اللي درناها في لا برودكسيون ايكريت الاولانيه ومن بعد ديروا vous enchaînez avec هاد ليدي اللي درتها لكم. دونك فهمتوا قصدي انا راني نعطيكم الافكار دوكا كيفاش تكتبوا كيفاش تعبروا نتوما احرار. انا نمد لكم لي باراغراف وانتوما احرار. نكملوا. Il est crucial de sensibiliser l'opinion publique sur les besoins des sinistrés. Les sinistrés هما les victimes متضررين من les catastrophes. En veillant à ce que l'aide parvienne rapidement aux personnes touchées, la solidarité ne se limite pas à l'immédiat. Elle doit également se traduire par un soutien à long terme pour aider les victimes à se relever et à reconstruire leur vie. Chaque geste compte et peut contribuer à restaurer la dignité et l'espoir. Comme les deux paragraphes, comme introduction le paragraphe de la première production écrite. Donc, la question, elle a spécifié quel type de catastrophe naturelle تهضروا عليها. Donc, ils ont spécifié, par exemple, le tremblement de terre, الزلزال. Donc, solidarité avec les victimes d'un tremblement de terre. تضامن avec مع ضحايا زلزال. Lors d'un tremblement de terre comme celui qui a frappé Haïti en 2010, ou les tremblements de terre qui a subi l'Algérie aussi. Donc, vous pouvez citer les tremblements de terre اللي صارت في الجزائر وتقدروا في العالم بأسره. ربي يحفظنا ويحفظ بلادنا من les catastrophes, que ce soit naturel ou là مش naturel. Donc, la solidarité internationale a été cruciale après la catastrophe. Des millions de personnes se sont mobilisées pour fournir aide et soutien. Des organisations humanitaires ont organisé des collectes de fonds, envoyé des équipes de secours et distribué des fournitures essentielles telles que de la nourriture, de l'eau et des abris temporaires. Les communautés locales ont également joué un rôle vital en s'entraidant, en offrant un refuge aux sinistrés et en participant à des efforts de nettoyage et de reconstruction. Cette réponse collective, tant au niveau local qu'international, démontre que la solidarité peut atténuer la souffrance et favoriser la résilience face à l'adversité. Il est essentiel de continuer à sensibiliser sur les défis auxquels font face les victimes de tels événements afin de pérenniser l'engagement solidaire au-delà de l'urgence. هذه comme conclusion à la fin. Donc, شفنا comment écrire une production écrite sur la solidarité en cas de catastrophe naturelle ou en cas de zilzal. Donc, je fais la solidarité avec le peuple palestinien. Donc, demandez tout لي موضوع يشبه له. أنا راني راح ندير لكم cette production écrite sur la solidarité avec le peuple palestinien. La solidarité avec le peuple palestinien, en particulier à Gaza, où la population palestinienne
subi les atrocités du génocide organisé par les envahisseurs sionistes. Donc sioniste, ça s'écrit là sera attaché. Je l'ai fait pour que YouTube ne sanctionne pas cette vidéo. Et les bombardements est une question de justice et de responsabilité humaine. Dans de telles situations, les populations civiles sont souvent les plus touchées, victimes de violences qui détruisent non seulement des vies, mais aussi des cultures et des communautés. Les mouvements de solidarité prennent différentes formes. Des organisations internationales et des groupes de défense des droits humains alertent sur les atrocités commises et font pression sur les gouvernements pour qu'ils agissent. هي من المفروض تكون هكا، مي الله غالب ندير لكم ليديال جيدياليز شويه. هي للاسف يعني رانا نشوفوا ان فري جينوسيد في غزه مع السكوت الرهيب العالمي. Il est vital d'informer le public sur la réalité des souffrances vécues par le peuple palestinien, de dénoncer les injustices et de mobiliser des ressources pour leur venir en aide. Des campagnes de soutien matériel et financier, ainsi que des initiatives pour accueillir les réfugiés, illustrent la solidarité concrète. D'ailleurs, la voix des artistes et des intellectuels peut également jouer un rôle puissant en transmettant des témoignages et en suscitant l'empathie. Enfin, la solidarité avec le peuple palestinien doit se traduire par un engagement à long terme, visant non seulement à soulager la souffrance immédiate, mais aussi à soutenir la lutte pour l'autodétermination et la dignité des peuples colonisés. Ce combat commun pour les droits et la liberté rappelle que la solidarité transcende les frontières et unit l'humanité face à l'injustice. Voilà les productions écrites تاع اليوم فيهم la solidarité وتقدروا تدوا منهم الافكار، ديروا ريزومي ولا تدوهم كيما راهي كيما حبيتو. دونك سا ديبون لا كيستيون كي سو بوز. تقدروا تدوا دي باراغراف وتبدلوهم، تقدروا انايا مديت لكم كيما نقولوا لا باز تاع لا ريبونس، وانتوما شوفوا كيفاش ديروها على حساب لا كيستيون.